Wow, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berwarna-warni. Hehe. Wow, banyak sekali teman-teman. Wow, ini warna hijau. Warna biru, nice. Wah, warna kuning, keren. Nah, ini warna ungu. Hehe. Wah, warna merah. Oke teman-teman, kita kumpulkan semua benda-benda ini. Setelah itu kita bersihkan. Nah, di sini sudah ada tempatnya teman-teman. Wah, kotor sekali. Widih. Wah, mobil apa ini? Wadidaw. Mantap. Widih. Wah, senjata apa ini teman-teman? Nah, jet tempur sepertinya. Wow, motor balap sepertinya. Kita kumpulkan semuanya teman-teman. Wis. Wow, keren. Widih. Hehe. Satu lagi teman-teman. Nah, lihat. Semua mainannya sudah kita kumpulkan. Saatnya kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Di sini sudah ada air bersihnya. Nah, sekarang kita bersihkan benda-benda ini teman-teman. Hehe. Wow, warna hijau. Kita bersihkan teman-teman. Wah, sudah bersih teman-teman. Ini mobil ambulan. Nice. Wah, warna ungu. Wih, senjata apa ini? Wah, besar sekali teman-teman. Wehehe, ternyata ini sebuah kapak Thor. Widih, so amazing. Nah, ini warna biru teman-teman. Wow, berwarna merah. Yang ini ternyata motor balap. Mantul. Wah, warna kuning. Wadidaw, ada kereta api cepat. Widih, amazing. Nah, yang ini warna merah teman-teman. Wow, mobil bus telolet. Hehe. Wah, ada yang kecil teman-teman. Kereta api Thomas. Mantap. Wow, warna ungu lagi. Yang ini pemadam tangga. Wih, mantul. Wah, kita bersihkan lagi teman-teman. Ada tank baja. Mobil militer. Wah, mobil apa ini? Wadidaw, mobil Jeep Off-Road. Keren. Wah, widih, sangat kecil ini. Wehehe, jet tempur teman-teman. Nice. Wow, kereta api klasik.
Tut tut tut, mantul. Nah, dan yang ini Beko Excavator. Nice. Wah, keren-keren sekali teman-teman. Kita bersihkan lagi. Ada traktor bajak sawah. Keren. Nah, ini mobil konstruksi, loader teman-teman. Hehe. Wow, mobil forklift. Nah, kita bersihkan lagi teman-teman. Wadidaw, yang ini truk molen. Mantap. Wah, benda apa ini? Wow, ternyata kapak mainan. Mantap. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, ada mainan ban mobil. Nah, satu lagi teman-teman, kita bersihkan. Widih, sangat berlumpur sekali teman-teman. Hehehe. Wah, ternyata sebuah mainan sniper. Nah, teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Sampai di sini dulu ya. Sampai jumpa lagi.